Wel, am agoriad i'r noson ynde. Yr agoriad medlu allan o'r sioegen wicked a chydig o flas o beth sydd o'ch blaenau chi ar gyfer heno. Yn enw I Eilir o Griffiths, a mae hi'n fraint sefyll yma heno yng nghwmni dros 150 o ddisgyblion o 11 ysgol Gymraeg a myfyrwyr o'r Coleg Cerdd a Drama. Mae heno'n ddathliad sy'n fwy na'r nodau ar dudalen. Mae'n dathliad o greadigrwydd, o gydweithio a chymuned gerddorol. It is a privilege to stand here tonight in the company of over 150 pupils from 11 schools and the students of the Welsh College of Music and Drama to celebrate a performance that goes beyond the notes on a piece of paper. It is a celebration of creativity, collaboration and a musical community. You are in for a treat this evening. Nod y prosiect hwn yw creu cyfleoedd I ddisgyblion o ysgolion Cymraeg I weithio drwy gerddoriaeth. Ac hefyd annog diddordeb mewn offerynnau, yn enwedig mewn ysgolion lle mae cefndir cerddorol yn gyfyngedig. Mae'r gerddorfa hon yn dyst i'r hyn sy'n bosib pan fydd pobl ifanc yn cael cyfle I greu. Ac I rai, dyma'r tro cyntaf iddyn nhw berfformio fel rhan o gerddorfa. Wrth wylio egni a'r cyffro ar ei wynebau, cefais fe'n atgoffa o'r amser pan o'n i'n chwarae'r ffidil yng ngherddorfa ieuenctid Ynys Môn blynyddoedd yn ôl. Roedd y profiad hwnnw yn amhrwysiadwy I mi, ia fel cerddor, ond hefyd fel person. Roedd yn rhoi llais I mi ac yn dangos bod hi'n rhan o rhywbeth llawer mwy. Dwi am ddweud rhywbeth ychydig bach yn ddadleuol nawr, a gyda ni gymaint o bwysau sy'n cael ei roi ar dimau chwaraeon cenedlaethol. Ond dwi'n teimlo bod llai a llai o sylw bellach yn cael ei roi i'n sefydliadau celfyddydol cenedlaethol. Cerddorfa'r BBC, cerddorfa yr Opera Genedlaethol, cerddorfa ieuenctid Cymru, ein corau ag wrth gwrs perfformwyr diri. Bod chwaraeon a celfyddydau i'ch dau yn chwarae rhan hanfodol yn iechyd cymdeithasol Cymru, mae tystiolaeth gynyddol yn dangos bod y celfyddydau yn derbyn llai o gyllid cyhoeddus na chwaraeon. I fi, gorau chwarae, cyd chwarae, dyma sy'n digwydd yn hama. Ni'n gwych ar feithrin talent yng Nghymru yr holl doriadau sydd yn y sector. Cwestiwn I chi, pryd oedd y tro diwethaf I chi weld cerddorfa ar Esbydorec? Pryd oedd y tro diwethaf I chi weld cerddorfa ar lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol? Pryd oedd y tro diwethaf I chi weld darllediad o un o gyngherddau clasurol yr Eisteddfod Rhyngwladol yn Llangollen? Mae rhoi profiadau fel sy'n digwydd yma heno yn amhrisiadwy, ond hefyd mae angen i'r sefydliadau cenedlaethol yn falchio y talent sydd yn y wlad. Nid pob un o'r 150 yma sy'n mynd ymlaen I gael gyrfa yn y byd cerddorol, ond braf fyddai gweld mwy o gyfleon iddynt weld a chlywed o'n sonblau o safon mwyn I hysbrydoli I barhau a gweld bod dyfodol mewn gyrfa yn y celfyddydau. Mae cerddoriaeth mewn ysgolion yn wynebu heriau gwirioneddol, diffyg adnoddau pwysau'r amserlenni, llai o ddisgyblion yn dewis offerynnau traddodiadol. Mae athrawon cerdd ledled Cymru yn dweud yr un peth. Mae'r llwybrau'n cilhau ac mae'r cyfleoedd yn bryn. Ond heno, rydym yn gweld bod beth sy'n bosib. Mae'r prosiect hwn dan arweiniad Rhydian Lake o Ysgol Plas Mawr ac wedi gefnogi gan y Coleg Cerdd a Drama wedi tyfu o flwyddyn I flwyddyn. Mae'n cynnig llwyfan broffesiynol mewn neuadd arbennig, profiad dwys a'r cyfle I gwrdd â phobl o wahanol ardaloedd sy'n rhannu'r un cariad dros gerddoriaeth. Mae cerddoriaeth yn meithrin hunanmynegiant, yn adeiladu hyder ac yn creu cysylltiadau parhaol. Mae'n cynnig iaith gyffredin I fynegu gobaith, hiraeth ac wrth gwrs, llawenydd. Before you hear the orchestra again, I'd like to take a moment to thank the BBC for this wonderful hall, all the teachers and organisers, the Royal Welsh College of Music and Drama, and of course, Rhydian Lake. You're about to hear a collection of classical and contemporary pieces tonight, but remember, this talented group has only had 2 days of rehearsal together. What an achievement. Felly, ymlaen â ni gyda'r gyngor a diolch yn fawr iawn.
Wel, ar ran cynulleidfa ysgolion Gymraeg y De, mae rhaid I ddweud mae hwn noson hyfryd. On behalf of the heads of the Welsh schools in South Wales who contributed to this event, it's been an amazing evening. Hoffwn I ddiolch i'r holl staff, disgyblion, a'r gyfyrwyr y coleg sy'n cyfrannu heno. I'd like to thank all the staff, the pupils, and the college students who contributed tonight to make this such a wonderful night. Mae arwain ysgol Cymraeg yn fraint, ac un o'r bethau sy'n gwneud ni mor wahanol yw'n ffocws ni ar ddiwylliant. One of the things that makes reading a Welsh language school so different to some other schools is the focus we put on culture. Oedd e'n mor bwysig clywed yn dechrau pwysigrwydd cerddoriaeth. A dwi'n credu, pan dechrau chi'n fas mawr, tad mlynedd nôl, ro'n meddwl, yn gwyddonydd yn dod mewn. Ddim diddordeb y fe yn cerddoriaeth a chael a cael yn bryna, ond e'n mor bwysig. When I started past our previous work, everyone thought, who is a science teacher? You'll be interested in anything else. I am really interested in science, and all the past our people will tell you how biased I am. But
and also biased towards the elements that make the pool person. The music, the drama, and tonight we've seen an activity which you will all appreciate, remember, for life. And that's so important. Cyn I ni mynd i'r eitem ola, o fi'n diolch chi gyd am ddod heno, a mae'n dweud cyhoeddiad pwysig iawn, sef dweud bod y tocynnau raffel llwyddiannus yn y dyfynfa i chi checio ar ffordd mas. So, before I pass back to this wonderful group of people who've been performing tonight and entertaining us, I do have that important notice that I must say that the winning raffle tickets are all by the door so you can check on your way out. Now that we just do the draw through the eto, we go in the eitem ola gan y grŵp yn y dod yma. Diolch.